Aluukkut, uanga Nikkumik ateqarpunga. Narsami kulturernermi sunngiffimmilu aqutsisuuvunga. Ukioq 2021 aallartippoq. 2021-mi pisussat assigiinngitsut pilersaarusiorlugit aallarteruttorpugut. Siullermik qanimut suleqatigisakka Klub Qaqqap Arsenio pitsaaliuisoq aammalu katersugaasivimmi sulisoq. Taakku tusarniaaffigikannernikuuakka ukioq 2021 assigiinngitsunik sunik aaqqissuussat ingerlanneqarsinnaaneri inississukannereerlugit. Aappaattullu KAK Inua Narsami aallartissimaleruttortut taakku kajumissutsimik suliaqarnermik ingerlatsisuusut aamma taakku tusarniaaffigalugit naapillattaalereersimavakka. Taava aappaattut ukiumut 2021 pilersaarusiornissamut tusarniaaneq ingerlatissavarput februaarip sisamaani. Kingusinnerusukkut taanna nalunaarutigilluarumaarparput sumi qassinullu pissanersoq. Massakkut aaqqissuussaq siulleq ingerlatilerparput. Taannalu januaarip 26-ani pissaaq. Aaqqissuussaq ateqarpoq Eeq. Eeq taanna siornatigut ingerlatillattaareerparput assigiinngitsunik aaqqissueriaatsinik ingerlattarlugu. Aamma massakkut aaqqissuutilerutsigu allaanerulaassooq. Eeq aaqqissuunnerani taanna KAK Inua suleqatigalugu aaqqissuutilerparput taavalu Klub Qaqqavaarsuk pitsaaliuisoq katersugaasivillu. Pilersaarut Eeq 26-ani januaarip unnukkut arfineq-pingasunut Klub Qaqqavaarsummi naapissuugut. Tassanilu naapereerutta illoqarfik qimalaarlugu, heliporti qimalaarlugu pisuttuarujussuuvoq. Illoqarfik qimakkaanni soorunalimi illoqarfimmi qaamaneq aamma qimattussaavarput. Sila tarrajuttoq. Suna tamarmi nipaattoq. Arlaatigut suna tamaat nipaannerani siutit ammarsimasut. Oqaluttuarsiarineqartartut ilaatigut meeqqartullattaalaarlugit. Tassani sumiiffimmi arlaatigut qanoq misigisaqartoqartarsimava. Kalaallit uagut soqutigisatta ilaanniippoq ersinartunik oqaluttuaqattaanneq, misigisalikkersaanneq. Tassaniipput aliortukkat aammalu qivittut. Taamatut pisuttuaqatigiinneq talerlugu aaqqissuupparput peqqutigalugu nunatsinni timimik aalatitsinerulernissaq aamma siunertarilernikuugatsigu. Aaqqissuussat taamatut inississorneranni arlaatigut nutaaliorneq aallaavigalugu taamatut aaqqissuussillattaaneq pisassooq. Siullermik aaqqissuussat taamatut oqaluttuaqattaannerusarput annerusumik. Taava tulliattut oqaluttuaqattaanneq ingerlatileratsigu pisorsioqqutilaarlugu filmiliarinnguamik filmiliorsimavugut. Oqaluttuaqattaannermullu aamma aallarniutigalugu taamatut takutillugu. Ukioq manna pisuttuaqatigiinneq talerlugu ingerlatissavarput. Taamatut pisuttuaqatigiinnerup kingorna Klub Qaqqavaarsummi oqaluttuaqattaannerit aallartikkumaarput. Januaarip 26-ani nalunaaqutaq unnukkut arfineq-pingasunut Klub Qaqqavaarsummi takuss.